haino hai ang kaisa kok masafiuka जों खानाखा tabuk chini mongge kami andaro siram khora andaro थांनाय 21 तारिख जुलाई go je rep khaijamani chini beri besa bonatoi kabangma जों kok salai tongo kabangma chini media kabangma newspaper kabang social media kabang NGOs social worker civil society abotoi जों jottono protest khai tongo ang hese minister ang bhaino strongly protest khayo ang condemn khayo teibo ang khanaka chini police rok bono जों tabu dratei 10 jon suspected culprit na जों romkha bordao under trial tong investigation khai tongo tei khanaka te kunui je asol de suspected kunui ab tabon kharjak abno जों naitu karinai bonibeng जों sawatini je tini police जों action nai tongo जों kebon map khaya je rape case abo sobche dangerous chini bagai case जों saimano abo kono excuse kri or kono dharma kri or kono tini jat kri or kono party kri je culprit abno manjang nai abno जों bichar mari nai abo जों bahaino tini sarkar top theke जों koi tongo te ang niji ang family visit khaikha ang thang nai kha जों borok blai osohai family borok blai gorib family ekdom parani borok kono saimia boni bagai onek borok sujog nakha abno जों hese society hese जों public chini civil society जों jottono abno जों manai nai te chini sarkari babe जों bo nai tongo te ani nije bono जों angisa chubakha je masa bono chubakha जों teibo chubanai जों salai tong chini sarkari babe जों bono family no abo hai de case tono जों chubanani chini gocha fund tongo abo जों bono जों chubanai teibang koinai chini jotto chini parani borok chini aro siram khorani parani borok nang koinai borok bai cooperate khaidi borok family thano chubadi tabo osohai ni jora tabo bore wanama kirima sansani jora boni bagai जों jotto boni family no जों ma chubanai are para borona koinai elaka borona koinai jate boron thangai madano thangnai di tei जों borona chini je जों suksak जों boron ma chubanai angka angmon koinai je tafon kunui kharjak tongo je culprit je suspected culprit जों boron naitu karinai tei ang hambai rawchin police department boron action borok daide action nai tongo borok sam tangi tongo sapung khopung borok police rok guri naitu tongo boni bagai ang khago the proper justice bo mannai hambai স্যার দাও বিভিন্ন মহল থেকে যে প্রশ্ন কাজ মধ্যে বড়র প্রতি শাস্তির নাই যেমন আও যে নির্ভয়া কান্দনি যেভাবে শাস্তির দেখা আবার হাইকে দাঁড়া নাই না বম হাই স্টেপ না দাঁড়া আবার কক কাছে যেমন দাও abo ain je samane abno khainai जों the strongest punishment abno जों renai bo tamo ain sa je sobche strongest money abno जों bo hani ready himo sanai